Kecek den ota urang e, sanak. Kiro iyo batua, sanak. Kecek den mah den cek caliak di media sosial e, media sosial, di TikTok, di apo, di Facebook. Kecek e apo mah? Apo namonyo? Danau Singkarak, apo, merosot, menyusut, menyusut. Menyusut airnya, betua. Tu den caliak ka Singkarak ko kan, kironyo iyo, sanak. Menyusut Danau Singkarak ko kini ko, antah apo ko lah nan ka tajadi ko. Ko lah samo jo Danau Tiberat bisuak mah. Kecek urang kalau Danau Tiberat kalau lah sempat kariang, so dak ado lai ka kiamat nagari lai. Eh, nagari. Dunia. Eh, dunia. Alam semesta. Yo alam semesta kiamat lai. Kecek apo eh. Para-para ustad wak danga bacarito gitu ah. Kini kok dicaliak-caliak di siko ko, Danau Singkarak ko ah. Alah mulai lo apo ko ah. Alah mulai lo kariang ah. Caliak di sanak ko ah. Kok ndak picayo sanak ko ah. Caliak malah. Ha, den nampak di sanak ko ah. Ndak biaso-biaso Danau Singkarak mode ko doh ko ah. Ha. Ndak biaso-biaso Danau Singkarak mode ko doh sanak ah. Caliak sanak ko ah. Ha. Iyo lah menyusut airnya kini, menyusut. Ha. Ha. Ko ta namo nagari nin di siko ko dak tantu di den tu lah. Den jaleh den di siko Danau Singkarak. Danau Singkarak namo siko ko. Biasonyo mah tang kayu tu mah sanak ah. Tang kayu tu tapuang di aia ko ah. Tarandam di aia ko. Wah, tang kayu ko ah. Kini mah mode tu, ha, ha. Ha, lah sampai ka bawah ko ah. Ha, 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 ha. Ha, lah babayo kariang ah. Ha. Nampak sanak ah. Ndak ado lai. Kok Danau Tiberat kariang ah, kiamat nagari lai. Kiamat na alam semesta ko lai. Ha, pas sanak ko ah, ha, ha. Ha, iyo babayo susuik aia kini ko ah, ha, ha. Jadi den danga-danga carito urang Danau Singkarak manyusut ceknyo kan. Ndak picayo den doh. Setelah den caliak kironyo iyo kironyo, ha, ha, ha. Wah, ha. Ha, lah jauah susuik ah. Ko ado ka 2 meter, 3 meter susuiknyo ko mah. Biaso Danau Singkarak ko mah dak ado mode ko doh. Kini lah mode ko biaso. Tonggak tu tabandam tu ah. Ha. Tonggak rumah urang tu tabandam biasonyo mah. Wah, iyo sanak eh. Ya den bilo lah ka panuah Danau Singkarak ko liak ko. Ha. Dak ado lai doh. Ha, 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 ha. Lah babayo kariang yo. Pado abih kariang beko kan. Iko ndak dapek doh den bafoto doh. Den bae foto saketek doh sanak, bah sanak. Bia ado lo dokumentasi saketek kan. Kalau Danau Singkarak ko lah kariang, sabalun kariang den pernah bafoto di siko cewak dak. Ko foto den ah cewak kan. Bae foto salayang lo dak sanak. Lai suai sanak tau. Ayolah, den nyampean tu nyo.